2011 senesi mart ayında Nenkecan qadın-qızlar mecmuanıñ birinci sanı çıqtı, bu sene ise jurnal on beş yıllığını qayd ete. Renkli ve bütün türk dünyasını bir arağa ketirgen ve Qırımnı bütün türk dünyasına tanıttırğan bir jurnal çıqarmaq niyetimiz edi ve bu niyetimizge iriştik dep belleyim. Bu mecmua aslında tek qadınlar içün degil. Körgen olsañız, Tanış oluñız rubrikamızda, elbette ki, belli istidatlı qadınlar, amma erkekler de bar, müelliflerimiz. Jurnalımız qırımtatar tilinde çıqa ve tek qırımtatar qadınlarını degil ya da qırımtatar insanlarını degil, Qırımnen bağlı, Qırım aşqı olğan, Qırımğa sevda olğan insanlarnı tanıtamız. Közüm ögünde on beş yıl evelsi Qırım müendis pedagogika universitetinde toplaşqanımız ve bu mecmuanıñ taqdimi mına şimdi közüm ögünde. Zera Bekirova, maşallah, kerçekten de bir teşkilât, insan teşkilât ve o qadar iş becere. Men eminim, bu mecmua da çoq yıllar bizlerni quvandırır, tarihımıznıñ, medeniyetimizniñ böyle bir abidesi olaraq halqımızda qalacaq. Nenkecan mecmuasınıñ pek güzel bir tarafı bar. O, tek Qırımda yaşağan qırımtatarlar içün degil de, bütün şu diasporamıznen beraber, o bütün türk dünyası içün de müimdir. Çünki bizim bütün türk dünyasına tanıta. Unikal materiallar pek çoq. Misal, men onı derslerde bile qullanam. Diasporamıznıñ da böyle top isimleri, eñ meşur isimleri, Hayrettin Karaci kibi, Muazzez Çığ kibi, bilmem, İlber Ortaylı kibi, Halil İnalcık kibi ve daa nice-nice Nesrin Sipahi kibi, mına bular aqqında bizde pek te yazılmay, yazıq ki. Amma bu jurnalda er bir sanında mına böyle qıymetli maqalelerge yer berile. Я думаю, можно смело сказать, что за 15 лет Нинкиджан из литературно-популярного научного журнала превратился в энциклопедию. Энциклопедию современной крымско-татарской культуры. Я когда пролистывала этот, этот, этот журнал, я поняла, что это, ну, он просто уже поражал тогда своей, своим качеством, своей качественностью во всем. Это было и остается яркий, красивый, содержательный и очень интересный журнал. И вы знаете, прошло действительно 15 лет, многое что за это время изменилось, а журнал «Никиджан» продолжает жить, продолжает работать, продолжает творить и продолжает нас радовать. Этот журнал интеллектуальный, во-первых, он дает возможность знакомить нас не только нашу среду с другой средой, с Западом или Востоком, всех. Здесь все участвуют, и Узбекистан, и Турция, и Болгария, и Румыния. Это не зря. Почему? Потому что там тоже наши тюркоязычные. Самое главное, то, что он несет знания и о прошлом, и надежда на будущее.